Creí que el amor de mi familia era inquebrantable. Como las murallas de Tarragona que resisten el mar embravecido. Hasta que, en la boda de mi hermano, su risa se convirtió en un puñal que me atravesó el pecho. «Mira cómo habla el maricón», gritaron. Y el eco de esas palabras me ahogó más que las olas del Mediterráneo. Yo era Ángel, el hijo menor que siempre había cantado para tapar el vacío. El que fingía risas en las cenas familiares para no romper el frágil equilibrio de nuestra casa en el casco antiguo. Mi voz. Esa que todos decían afeminada. No era un defecto, era mi armadura. Forjada en noches solitarias mirando el faro de la costa. Soñando con un mundo donde Daniel, mi amor secreto, pudiera ser más que un susurro en la oscuridad. Pero esa noche, bajo las luces parpadeantes del salón alquilado junto al puerto, todo se desmoronó. Mi hermano Javier, radiante con su smoking, me pidió que cantara para los invitados. Vamos, Ángel. Con esa voz tan especial tuya. Bromeó. Y la sala estalló en carcajadas. Sentí el calor subiendo por mi cuello. El peso de sus miradas como cadenas. ¿Por qué siempre tenía que ser yo el payaso? ¿El que entretiene para que no miren lo que hay debajo? Me subí al escenario improvisado. El micrófono frío en mi mano temblorosa. Mientras el aroma a mariscos y vino tinto llenaba el aire salobre de Tarragona. La boda de Javier era el evento del año en nuestra familia, el hijo perfecto. El que estudiaba ingeniería en Barcelona y ahora se casaba con Elena. La chica de sonrisa perpetua que todos adoraban. Yo, en cambio, era el profesor de música en el instituto local. El que volvía a casa con las manos manchadas de partituras y el corazón lleno de notas que nadie escuchaba de verdad. Canta algo romántico, Ángel, para que aprendas cómo se hace. Gritó mi tío Ramón desde la mesa principal, levantando su copa. Las risas rodaron como truenos lejanos. Y vi a mi madre, sentada al lado de mi padre, inclinando la cabeza con esa sonrisa forzada que reservaba para mis peculiaridades. Papá, con su bigote gris y sus manos callosas de mecánico, solo asintió, como si mi voz fuera un ruido de fondo en su taller. Elegí Yayeluja de Leonard Cohen. No por casualidad. Era la canción que Daniel y yo habíamos cantado juntos en la playa de Arrabasada. Bajo un cielo estrellado que parecía prometer eternidad. Daniel. Mi Daniel. El chico de ojos verdes que había conocido en un festival de jazz en Reus 2 años atrás. Él era el único que me hacía sentir que mi voz no era una maldición, sino un puente hacia algo real. Pero Daniel no estaba allí esa noche, lo había dejado en nuestro pequeño apartamento en el Eixample. Con una excusa vaga sobre no querer complicaciones familiares. Empecé a cantar. Mi voz saliendo ronca al principio. Como si el mar mismo me estrujara la garganta. He oído que hay un secreto acuerdo que David hizo con Dios. Las palabras flotaban en el humo de los cigarrillos. Y por un momento, la sala se cayó. Vi a Javier frunciendo el ceño. A Elena susurrando algo a su madre. Pero entonces, mi primo Luis soltó, ¿oyes eso? Parece una diva de ópera en celo. Más risas. Y sentí el primer corte, profundo. Invisible. Como una ola que te arrastra sin aviso. Canté más fuerte. Inyectando el dolor en cada nota. Pensando en las veces que papá me había dicho hombres de verdad no lloran. Ángel.
pensando en las noches en que Daniel me abrazaba y susurraba «Tu voz es mi hogar». La canción avanzaba. Y con ella, un nudo en mi estómago se apretaba. ¿Por qué fingía tanto? ¿Por qué dejaba que me pisotearan como a una concha rota en la arena? Cuando llegué al estribillo, y todo lo que tenía que hacer era tocar su guitarra. Pero lo hizo llorar, mi voz se quebró. No de vergüenza, sino de rabia contenida. Miré a mi familia, tíos, primos. La abuela sentada en su silla de ruedas con los ojos vidriosos. Ellos, que me querían a su manera. Pero siempre con ese condimento amargo de juicios velados. Basta ya. Ángel. Pareces un marica de verdad. Gritó alguien desde el fondo. Y la sala estalló de nuevo. Bajé del escenario con las palmas ardiendo de aplausos falsos. El corazón latiendo como un tambor de fiesta que nadie baila. Me refugié en el baño del salón. El espejo empañado reflejando un rostro que no reconocía, ojos rojos. Labios temblorosos. Llamé a Daniel. Mi salvavidas en la tormenta. Ven a buscarme. Le supliqué. Y su voz al otro lado. Calmada como el Mediterráneo en calma. Me prometió, estoy en camino. Amor. Aguanta. Mientras esperaba. Recordé cómo todo había empezado. Crecí en Tarragona. En una casa adosada cerca del anfiteatro romano. Donde el eco de la historia antigua se mezclaba con los gritos de mi padre cuando perdía al fútbol. Javier era el héroe, fuerte. Directo. El que arreglaba bicicletas y soñaba con una vida normal. Yo. Desde niño. Tarareaba melodías en el patio. Y mi voz siempre había sido así, suave. Con un matiz que mamá llamaba melódico y papá ignoraba. En el instituto. Los chicos me llamaban princesita. Y yo aprendí a reírme primero. A disfrazar el dolor con chistes. Pero Daniel lo cambió todo. Lo conocí en ese festival. Él tocando el bajo en una banda indie. Yo cubriendo coros. Sus manos en mi cintura durante el afterparty. Su beso robado en un callejón oscuro de Reus, no me importa lo que digan. Ángel. Tú eres mi canción. Desde entonces. Vivíamos en secreto. Robando momentos en la playa al atardecer. Donde el sol teñía el agua de oro y podíamos ser nosotros mismos. Pero la familia. La familia era un muro infranqueable. No ahora. Ángel. Me decía Javier cada vez que lo insinuaba. Papá no lo entendería. Espera a que me case. A que todo esté estable. Esa noche. Mientras el bullicio de la boda filtraba a través de la puerta. Me di cuenta de que el secreto no era solo mío. Había algo más. Algo que flotaba en el aire como la niebla matutina del puerto. Recordé las cartas amarillentas que encontré en el ático hace un año, fotos de un joven mi padre. Abrazando a un chico de cabello rizado en una playa que parecía la nuestra. ¿Para siempre? M. Decía la dedicatoria. ¿M quién era M? Nunca pregunté. Miedo. Siempre miedo. Daniel llegó en su viejo Seat Ibiza. El motor rugiendo como un león herido. Me subí al asiento del pasajero. Y sin palabras. Me llevó a la costa. A nuestro rincón en la playa del Miracle. Aparcamos junto a las rocas. Y el mar nos recibió con su rugido constante. Cuéntame. Dijo.
pasándome una cerveza fría de la nevera portátil. Y yo lo hice, las risas. Los comentarios. El peso de ser el diferente en una familia que se preciaba de ser unida. Él me escuchaba. Su mano en mi rodilla. El viento salado revolviéndole el pelo. No eres tú el problema, Ángel, son ellos. Con sus miedos disfrazados de bromas. Me besó entonces. Suave pero firme. Y por un momento. El mundo se redujo a nosotros dos. A la sal en nuestros labios y la promesa de las olas. Pero en el fondo. Sabía que la boda no había terminado. Mañana. La familia esperaría que fingiera de nuevo. Que sonriera en las fotos de grupo como si nada hubiera pasado. Regresamos al amanecer. El sol tiñendo el cielo de rosa sobre las torres de la catedral. Javier me mandó un mensaje, hermano. Lo de anoche fue una broma. No te lo tomes a mal. Ven a desayunar con nosotros. Respondí con un claro. Pero mi corazón latía con un nuevo ritmo, el de la rebelión que se gesta en silencio. Los días siguientes fueron un baile delicado. Ayudé con los detalles post-boda, regalos de agradecimiento. Fotos enmarcadas. Mamá me abrazaba y decía, eres tan sensible. ¿Mi niño? Como si fuera un eufemismo por débil. Papá gruñía sobre el trabajo. Evitando mis ojos. Javier y Elena se mudaban a un piso en Salou. Planeando una vida de domingos en la playa y niños que correrían por la arena. Yo los veía y sentía un vacío, donde encajaba yo en ese cuadro perfecto. Una tarde. Mientras ordenaba el ático, esa tumba de recuerdos polvorientos. Encontré las cartas de nuevo. Esta vez. Leí una, querido Miguel. Cada noche sueño con tu risa en la Costa Dorada. No puedo seguir fingiendo con ella. Te amo. R. Ramón. Mi padre. El nombre golpeó como una ola inesperada. papá. ¿Gay? Obi. El mundo se inclinó. Y me senté en el suelo. Las fotos temblando en mis manos. El chico de cabello rizado era él. Joven. Libre. Antes de las murallas que construyó alrededor de su corazón. ¿Por qué lo había enterrado? ¿Por nosotros? ¿Por mamá? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de pena. Sino de una empatía feroz. Yo no era el único prisionero en esta familia. Daniel llegó esa noche. Y se lo conté todo. Acurrucados en la cama con vistas al mar. Tal vez sea hora de hablar. Murmuró. Pero el miedo me paralizó, ¿y si romperlo todo nos destruía? La vida siguió su curso. Como el Ebro que fluye impasible hacia el delta. Daba clases en el instituto. Donde los chavales me miraban con curiosidad. Algunos con empatía. Otros con el veneno sutil de la adolescencia. «Profe, ¿por qué canta como una tía?», preguntó un día Pablo. El más travieso de la clase. Reí. Pero por dentro sangraba. Daniel y yo planeábamos un viaje a Madrid. Un escape donde pudiéramos caminar de la mano sin miradas. Pero Tarragona nos retenía. Con sus calles empedradas y sus secretos enterrados. Una semana después de la boda. Javier me invitó a una cena familiar para reconciliarnos. Elena cocinaba paella en su nuevo piso. El aroma a azafrán y mariscos llenando el aire. Todos estaban allí, tíos. Primos.
La abuela contando anécdotas de la posguerra. Yo llegué con una botella de cava. Sonriendo como un actor consumado. Pero bajo la mesa. Mi pie rozaba el de Daniel, que se había colado como amigo de la familia. La cena transcurrió en risas superficiales. Brindis por el futuro. Entonces, mi tío Ramón levantó su copa, por Javier y Elena. Y por Ángel, que nos alegra con su arte. Silencio incómodo, seguido de carcajadas. Sentí la bilis subir. Pero tragué. Javier me miró. Culpable, tío. Déjalo. Pero el daño estaba hecho. Otra capa en la herida abierta. Esa noche. Solo en casa. Saqué la guitarra. Toqué acordes suaves. Cantando bajito sobre amores prohibidos. Sobre voces silenciadas. Daniel me encontró así. Y me uní a él en un dueto improvisado. Canta conmigo en la próxima reunión. Sugirió. Muéstrales quién eres. Dudé. Pero en sus ojos vi la fuerza que me faltaba. Los meses pasaron como veranos en la Costa Daurada, calurosos. Efímeros. Javier y Elena anunciaron un embarazo. Y la familia bullía de alegría. Yo felicitaba. Pero el secreto de las cartas me carcomía. ¿Decírselo a papá? ¿O usarlo como escudo para mi propia verdad? Daniel presionaba suavemente, no puedes vivir a medias. Ángel. Y tenía razón. Cada mirada furtiva en la calle. Cada beso robado en el coche. Era un recordatorio de la jaula. Llegó el Festival de Verano en Tarragona. El Sant Jordi musical. Donde la ciudad se llenaba de escenarios al aire libre y multitudes ebrias de cerveza y libertad. Me inscribí para cantar. Solo. Bajo las luces de la Rambla Nova. Daniel estaría en primera fila. Su sonrisa mi ancla. Preparé un repertorio, baladas de Serrat. Toques de flamenco catalán. Y al final. Esa canción que lo cambiaría todo. Ensayaba en la playa al amanecer. La arena fría bajo mis pies. El horizonte infinito. Si canto la verdad. ¿Me odiarán? Le pregunté a Daniel una mañana. Mientras el sol nos bañaba. Él me tomó la cara, te amarán de verdad. O no merecen tu voz. Esas palabras se clavaron en mí. Como espinas de un rosal silvestre. La noche del festival llegó con un viento cálido del sur. Cargado de jazmín y sal. La plaza bullía, familias. Parejas. Turistas con cámaras. Mi familia estaba allí. Invitada por Javier, mamá con su chal floreado. Papá fumando en un rincón. El tío Ramón charlando animadamente. Subí al escenario. El corazón martilleando como un tambor taifas. Empecé con Mediterráneo. La voz firme. Evocando olas y amores lejanos. La multitud aplaudió. Y vi orgullo en los ojos de mamá. Luego. Una balada propia. Sobre un chico que ama en secreto. Las notas fluyeron. Crudas. Y noté las miradas, curiosidad. Luego incomodidad. Javier susurró algo a Elena. Papá se removió. Y entonces. El Turning Point, anuncié una canción para los secretos que nos atan. Miré directo a mi padre. Y comencé a cantar. Adaptando las palabras de una vieja copla que había encontrado en las cartas.
En la playa de antaño. Dos almas se besaron. Miguel y Ramón. Bajo el sol dorado. La letra fluía, revelando el nombre. El amor enterrado. El fingimiento que nos había moldeado a todos. El silencio cayó como una red. Vi el rostro de papá palidecer. El de Ramón congelarse en pánico. Mamá se llevó la mano a la boca. Canté con todo, el dolor de mi voz gay. El amor por Daniel. El peso de sus hipocresías. ¿Cómo os reís de mí? Cuando vuestros propios ecos gritan lo mismo. Bajé del escenario en un torbellino de aplausos confusos y murmullos. Daniel me abrazó entre la multitud. Pero mi familia se dispersó como humo. Corrí hacia ellos. El mar rugiendo a lo lejos. Sabiendo que acababa de romper el muro. El aftermath fue un huracán silencioso. De esos que barren las costas de Tarragona sin avisar. Dejando solo escombros y un cielo demasiado azul. Desperté al día siguiente en nuestro apartamento. Con Daniel durmiendo a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como las olas en calma. Pero mi mente era un torbellino, ¿había ido demasiado lejos? ¿O por fin había respirado? El teléfono vibraba sin cesar. Mensajes de Javier, llámame. Joder. ¿Qué coño fue eso? De mamá, Ángel. Ven a casa. Hablamos. Papá. Silencio total. Como siempre cuando el mundo se le venía encima. Ramón. Necesitamos hablar seco como un cactus. Me vestí con manos temblorosas. Un jersey viejo y jeans desgastados. Y salí a la calle. Tarragona amanecía perezosa, el mercado central abriéndose con olores a pan fresco y pescado. Los ancianos paseando perros por el partal. Caminé hasta el puerto, donde los barcos cabeceaban como sueños olvidados. Me senté en un banco, mirando el horizonte, recordando las fotos de papá y Miguel. ¿Cuántos años había cargado él con ese secreto? Desde la mili. En los 60. ¿Cuando ser gay era un delito? Mi rabia de la noche anterior se diluía en compasión. Un bálsamo amargo. Yo había cantado para liberarme. ¿Pero y él? ¿Qué precio había pagado por casarse con mamá? Por criarnos normales. Daniel me encontró allí. Con 2 cafés en mano. No estás solo. Dijo. Sentándose a mi lado. Hablamos poco, él me dejó desahogar. El viento llevándose mis dudas. Hoy vas a casa. Y sea lo que sea. Lo enfrentas. Asentí. Y volvimos juntos. Su mano en la mía por las calles vacías. Un gesto de rebeldía pequeña pero dulce. La casa familiar era un hervidero contenido. Mamá abrió la puerta con ojos hinchados. Me abrazó fuerte. Oliendo a lavanda y lágrimas. Pasa. Hijo. Adentro. Javier paseaba como un león enjaulado. Elena en la cocina removiendo una olla invisible. Papá estaba en su sillón. El periódico abierto pero sin leer. Ramón en la esquina con una copa de brandy a las 10 de la mañana. Nadie habló al principio. El tic-tac del reloj de pared marcaba el pulso de nuestra incomodidad. Finalmente. Javier explotó. ¿Por qué? ¿Ángel? ¿Por qué soltar eso en público? Era la noche de mi festival. Joder. Su voz era un eco de la boda. Pero ahora cruda. Herie. Porque me cansé de vuestras bromas.
De que mi voz sea el chiste de la familia mientras vosotros enterráis vuestros propios fantasmas. Papá levantó la vista por primera vez. Sus ojos grises perforándome. Cuidado con lo que dices. Muchacho. Pero había un temblor en su voz. Una grieta en la armadura. Mamá intervino. Suave, Ángel. Siempre has sido sensible. Pero esto. ¿Miguel? ¿De dónde sacaste eso? Señalé el ático con un gesto vago. Y ella palideció. Esas cartas. Las quemé hace años. Para protegeros. Protegernos. La palabra colgaba en el aire como humo. Ramón se levantó. Derramando un poco de brandy. Ramón. ¿Es verdad? Preguntó mamá. Su voz un hilo. Él asintió. Lento. Como si confesara un crimen. Sí. Rosa. Miguel fue. Mi primer amor. Pero la vida no es una canción. Ángel. Tuve que elegir, familia. Trabajo. Respeto. No como tú. Que lo sueltas todo por un capricho. ¿Capricho? La palabra me encendió. No es capricho. Es mi vida. Daniel es mi vida. ¿Y tú? Papá. ¿Elegiste? ¿O te obligaron? Papá se puso de pie. Las venas del cuello hinchadas. Cállate. No sabes nada de sacrificios. Yo construí esta familia con mis manos. Sudando en el taller para que vosotros tuvierais techo. Y tú vienes a airear trapos sucios. El aire se espesó. Cargado de historia no dicha. Mamá lloraba en silencio. Elena intentaba mediar con té que nadie tocó. Javier me miró. Dividido, hermano. Entiendo tu dolor. Pero. ¿Por qué arrastrarnos? Le conté entonces. En voz baja. Sobre las risas en la boda. Sobre cómo su broma me había roto un poco más. Él bajó la cabeza. Culpable. Horas después. Salimos al patio trasero. Donde el limonero que plantó abuelo daba frutos amargos. Papá y yo solos. Por primera vez en años. Siéntate. Gruñó. Lo hice. El sol calentando las baldosas. Miguel. Murió en el 85. De sida. Antes de que supierais qué era eso. Yo lo visité en secreto. En Barcelona. Viendo cómo se iba apagando. Tu madre lo sabía. Pero nunca hablamos. Elegí quedarme. Por vosotros. Sus palabras me golpearon como una ráfaga de Mistral. Lágrimas rodaron por mi rostro. Y por primera vez. Vi al hombre detrás del bigote, vulnerable. ¿Roto? Lo siento. Papá. No quería herirte. Él puso una mano en mi hombro. Tosca pero real. No lo hiciste. Me liberaste. De alguna forma. Pero duele. Hijo. Duele ver que mi silencio os falló. Regresé a casa con Daniel esa tarde. Exhausto pero liviano. Le conté todo. Y él sonrió, es el comienzo. No el fin. Esa noche. Cocinamos fideuá.
El plato de mi infancia. Y comimos en la terraza mirando el mar. Pero el teléfono sonó, era Ramón. Pidiendo una charla a solas. Mañana. En el café del puerto. Al día siguiente. Nos encontramos bajo las palmeras del Passet de les Palmeres. Ramón. Con ojeras profundas. Pidió un cortado doble. Tu canción. Revivió a Miguel. Gracias y maldición a la vez. ¿Habló entonces? Horas enteras, de besos robados en las calas de Altafulla. De cartas quemadas por miedo. De cómo el amor de papá por mamá era real. Pero compartimentado. Como un barco con mamparos. Te burlaste de mi voz. Tío. ¿Pero y la tuya? ¿Silenciada por vergüenza? Él asintió. Lágrimas en los ojos. Sí. Y por eso me duele verte sufrir lo mismo. Perdóname. Sobrino. Nos abrazamos allí. Entre transeúntes indiferentes. Un puente frágil sobre el abismo. La familia se resquebrajó y recompuso en las semanas siguientes. Javier vino a vernos. Solo. Y por primera vez conoció a Daniel de verdad, no como su amigo, sino como mi compañero. Paseamos por la playa de la Sabinosa. Hablando de todo, de su miedo a ser padre en un mundo que juzga. De mi alivio al ser visto. Eres valiente. Ángel. Más que yo. Admitió. Mamá organizó una cena reconciliadora en casa. Sin tíos ni primos. Solo nosotros. Papá trajo vino de Priorat. Y por primera vez. Preguntó por mi música, ¿qué más cantas? ¿Hijo? Le mostré una grabación del festival. Y aunque se removió incómodo en las partes sobre amor prohibido, aplaudió al final. Elena. Con su barriga incipiente. Susurró, gracias por recordarnos que el amor no es perfecto. Pero es real. Pero no todo era rosas. Hubo llamadas airadas de parientes lejanos. ¿Qué clase de familia es esta? Y miradas en el supermercado de Mercat Central. Tarragona chismosa. Siempre. Daniel y yo nos blindamos, caminatas nocturnas por el Mediterráneo. Donde el mar borraba las huellas. Él empezó a componer conmigo. Letras sobre resiliencia. Sobre voces que emergen de las profundidades. Un mes después. El embarazo de Elena avanzaba. Y la familia se unió en torno a un baby shower improvisado en el jardín. Reí con los regalos tontos. Pero bajo la superficie. Las cicatrices latían. Papá me llevó aparte, quiero que sepas. Ángel. Que te quiero. Con voz o sin. Gay o lo que seas. Solo. No me hagas cantar. Rió. Y yo con él. Un alivio frágil como cristal. Daniel y yo planeamos nuestro futuro, quizás mudarnos a Barcelona. Donde las luces son más brillantes y los secretos menos pesados. Pero Tarragona nos había marcado. Como las ruinas romanas, eterna. Testigo de dolores y renacimientos. En las noches tranquilas. Tocaba la guitarra en la ventana. Y Daniel se unía con su bajo. Nuestra música ya no era escondida, era un faro. Guiando a quien quisiera escuchar. Y en el eco de las notas. Oía la voz de Miguel. ¿De papá joven? De mí mismo, liberadas. Al fin.
Pero la verdadera prueba vino con el invierno. Las lluvias grises azotaban la costa. Y con ellas, las dudas resurgían. Javier llamó una noche, Elena está en el hospital. Complicaciones. Corrimos al hospital de Reus. La familia reunida en la sala de espera. Caras pálidas bajo las luces fluorescentes. Mamá rezaba en voz baja. Papá caminaba en círculos. Ramón llegó tarde. Oliendo a brandy. Y por primera vez, se abrazó a papá sin pudor. Un gesto fugaz pero cargado. Elena y el bebé, una niña sana, salieron adelante. Pero el susto nos unió más. En la habitación, con la pequeña en brazos, Javier me miró, sin ti. Ángel. No sé si lo habríamos superado. Tu canción. Nos abrió los ojos. Lloramos juntos. Hermanos de verdad. El invierno en Tarragona es un amante traicionero, te envuelve en niebla salina y te deja con el corazón expuesto al frío. Después del susto con Elena, la familia entró en una fase de armisticio frágil. Como esas treguas post-tormenta donde el mar se aquieta pero las corrientes subterráneas siguen tirando. Yo navegaba entre clases en el instituto, donde los alumnos, oliendo el cambio en mí, empezaban a hacer preguntas más profundas. Profe, ¿por qué canta sobre amor prohibido? Y tardes con Daniel, planeando un futuro que aún parecía un sueño borroso. Una mañana de enero, con el viento cortante del gregal azotando las persianas, recibí una carta. No un email, sino una de verdad. Con sello postal y caligrafía temblorosa, de la hermana de Miguel. Viviendo en Lleida. Tu padre me contactó después de tu canción. Quiere que sepas la historia completa. Mi pulso se aceleró, la abrí en la cocina. Con Daniel leyéndome por encima del hombro. Era un relato desgarrador, Miguel y papá. ¿Ramón entonces? Se conocieron en un campamento juvenil en la Costa Brava en los 50. Besos a escondidas en las dunas. Promesas susurradas bajo las estrellas. Pero la España de Franco no perdonaba, familias estrictas. Iglesia vigilante. Miguel se fue a Barcelona. A un mundo más libre pero cruel, papá se quedó. Conoció a mamá en una fiesta del pueblo. Se casó por deber. Cartas cruzadas hasta el 80. Cuando el SIDA irrumpió como una plaga bíblica. Miguel murió solo. Sin visitas. Y papá cargó con la culpa como una cruz. Lloré leyendo. El café enfriándose en la mesa. Daniel me abrazó, esto explica mucho. Pero no define tu camino. Ángel. Llamé a papá esa tarde. Y su voz al teléfono era ronca, lee la carta. Luego ven. Fui solo. El camino a casa familiar serpenteando por colinas olivares desnudas. Él me esperaba en el taller. Rodeado de herramientas oxidadas y radios antiguas sintonizando flamenco. Siéntate. Hijo. Me tendió una caja de madera. Llena de reliquias, fotos. Un reloj de bolsillo grabado RIM. Una cinta de casete. ¿Escucha? La metimos en un viejo reproductor. Y la voz de Miguel surgió. Grabada en los 70, Ramón. Si esto es amor. Que due. No te rindas. Canciones folclóricas. Risas compartidas. Papá cerró los ojos. Lágrimas surcando surcos en su rostro curtido. ¿Por qué guardarlo todo?
Pregunté. Él suspiró, miedo. A perderos a vosotros. A que el pueblo hablara. Tu madre. Ella lo supo desde el principio. Me quiso de todos modos. Pero pedí silencio por piedad. Hablamos horas. Desentrañando hilos, como mi voz afeminada le recordaba a Miguel. Como mis bromas en familia eran ecos de su propia represión. Te herí porque me veía en ti. Ángel. Y no quería que sufrieras lo mismo. Salí de allí con la caja bajo el brazo. Un peso levantado pero un vacío nuevo. Compartí la cinta con Daniel esa noche, la escuchamos en la oscuridad. El mar rugiendo fuera como un coro. Tu familia es un tapiz roto. ¿Pero bonito? Dijo él. Y tenía razón, los hilos sueltos empezaban a tejerse de nuevo. La primavera trajo renacimiento. Como siempre en esta tierra mediterránea. Flores naranjas en los balcones. El festival de Pascua llenando las calles de tambores y danzas sardanas. Javier y Elena bautizaron a la niña, Lucía, en la catedral. Y yo fui el padrino. No por tradición. Sino por elección. Vestido de blanco. Con Daniel a mi lado como un tío honorario. Sostuve a la pequeña mientras el sacerdote hablaba de amor incondicional. ¿Irónico? Pero verdadero. Después. En la fiesta en un chiringuito de la playa. La familia se soltó. Mamá bailó conmigo una rumba catalana. Riendo cuando mi voz se elevó en falsete juguetón. Esa es mi voz. Mamá. No la cambies. Ella sonrió, nunca quise. Hijo. Solo temía por ti. Papá y Ramón charlaron en un rincón. No como amantes perdidos, sino como amigos que honran un pasado compartido. A Miguel le habría gustado verte cantar. Me dijo Ramón después. Con una palmada en la espalda. Pero las grietas persistían. En el instituto. Un padre de alumno se quejó, ese profe promueve cosas. El director me respaldó. Pero el veneno calaba. Daniel y yo discutimos por primera vez, él quería mudarnos ya. Yo me aferraba a Tarragona como a una raíz. No huyas. Ángel. Enfrenta. Pero el miedo era un viejo compañero. El punto de inflexión vino en junio. Con el orgullo de Tarragona. Pequeño. Pero vibrante, banderas arcoíris ondeando por la Rambla. Drag queens en tacones por las escaleras romanas. Daniel me convenció de desfilar. Guitarra en mano. Canta para ellos. Para nosotros. Subí a un carro improvisado. Rodeado de cuerpos pintados y sonrisas fieras. Mi familia vino, Javier con Lucía en brazos. Mamá con un pin arcoíris discreto. Papá. Papá solo observando desde la acera. Pero allí. Canté A quién le importa de Alaska. La voz amplificada por altavoces. El público coreando. Vi a papá aplaudir. Tímido al principio. Luego con fuerza. Después. Se acercó, bien hecho. Hijo. Miguel estaría orgulloso. Nos abrazamos en medio de la multitud. Confeti volando como nieve de verano. Ese verano fue de consolidación. Daniel y yo compramos un piso más grande en el Serrallo. Barrio de pescadores con vistas al puerto. Muebles de segunda mano. Paredes pintadas de azul mar. Y un estudio para música.
Empecé a dar clases privadas de canto, enfocadas en voces auténticas, atrayendo chicos como yo, inseguros, talentosos, buscando eco. Javier nos visitó con la familia. Y Lucía gateó por nuestra alfombra, riendo con mis payasadas vocales. Tío Ángel. Canta más. Pedí. Elena confesó, tu coraje nos inspiró. Javier habla ahora de sus miedos. No los entierra. La noche terminó con una jam session, yo a la guitarra, Daniel al bajo, Javier tarareando torpemente. Papá llegó tarde, con una botella de ron, para celebrar. Bebimos en la terraza, contando historias, las suyas. Por fin. Sin filtros. Pero el drama no se evapora, se transforma. Ramón tuvo un infarto en agosto. Leve. Pero un recordatorio. En el hospital. Confesó a la familia, Miguel fue mi gran amor. Pero vosotros sois mi redención. Mamá lo perdonó públicamente. Un gesto que liberó a todos. Yo visité su habitación diariamente, cantando baladas suaves hasta que se dormía. Otoño trajo madurez. El instituto me ascendió a coordinador de artes. Y organicé un recital sobre diversidad, alumnos cantando sobre identidades fluidas. Padres asistiendo con pañuelos listos. Mi voz. Esa gay. Se convirtió en emblema. No en chiste. Daniel y yo nos comprometimos en la playa de origen. Anillo de plata grabado con payeluja. No boda grande. Solo nosotros y el mar como testigo. Pero la familia supo. Y Javier bromeó, esta vez. Canto yo. El compromiso fue un faro en la niebla de nuestras vidas. Pero las sombras alargadas del pasado no se disipan con un anillo. Tarragona. Con su mezcla de sol y salitre. Nos regalaba días idílicos, paseos por el pont de les Ferreres. Con Daniel robándome besos bajo los arcos romanos. Pero las noches traían insomnio. Ecos de dudas que se colaban como humedad en las paredes. Una de esas noches. Semanas después del compromiso. Desperté sudando. La imagen de la boda de Javier superpuesta a un sueño recurrente, yo en el escenario. Pero la multitud no aplaudía, me lapidaba con risas petrificadas. Daniel me calmó con su voz grave, es normal. Amor. El cambio asusta. Pero sabía que era más, el miedo a que la aceptación fuera superficial. Un barniz sobre prejuicios enquistados. La confirmación llegó en una reunión familiar de todos los santos. Nos reunimos en el cementerio del Serrallo. Ante la tumba de los abuelos. Con flores de cempasúchil que mamá insistía en traer por tradición mexicana de una vecina. El aire olía a tierra húmeda y incienso. Las lápidas inclinadas como secretos a medio contar. Hablábamos de Lucía, que empezaba a balbucear. Cuando mi primo Luis, el mismo de las bromas en la boda, se acercó. Cerveza en mano. Ángel. Enhorabuena por lo tuyo con Daniel. Pero. Oye. ¿No es un poco ¿Pronto? con lo de tu padre y todo? Su tono era jovial. Pero el filo estaba allí. Disfrazado de preocupación. Javier lo calló, déjalo. Luis. Pero el daño se filtró, vi a papá tensarse. A mamá mirar al suelo. Esa noche. En casa. Exploté con Daniel, ¿ves? Siempre seré el maricón de la familia. Incluso ahora. Él me abrazó.
Pero sus ojos decían lo que no verbalizábamos, quizás era hora de probar límites. Invítalos a cenar. Muéstrales tu mundo. No al revés. Dudé. Pero organicé una noche en nuestro piso, paella de marisco. Vino de falset. Playlist de jazz catalán. Invité a todos, padres. Javier con familia. Ramón recuperado. La velada empezó bien. Lucía jugaba en una manta con juguetes. Elena charlaba con mamá sobre recetas. Papá inspeccionó el estudio musical, asintiendo ante pósters de Cohen y Serrat. Pero cuando serví el postre, flan casero. Ramón soltó, Ángel. Tu canción en el festival. Fue valiente. Pero ¿y si Miguel hubiera vivido? Hubiéramos sido felices. La pregunta colgaba. Inocente pero cargada. Papá respondió primero, no lo sé. Hermano. Pero fingir nos robó años. El silencio se espesó. Y yo intervine, por eso no finjo más. Daniel no es pero, es mi ahora. Luis. Que había sido invitado por insistencia de Javier. Carraspeó, claro. Primo. Solo digo. En el pueblo. La gente habla. No querrás complicaciones para la niña. Ahí estaba, el veneno sutil. Él por el bien de la familia. Me levanté. La silla raspando el suelo. Luis. Tus bromas, en la boda me marcaron. ¿Sabes lo que es oír, voz gay, de tu propia sangre? Pues esto es mi respuesta, vivo abierto. Porque esconderse mata. La sala se congeló. Él balbuceó una disculpa. Pero salí al balcón. El mar negro rugiendo abajo. Daniel me siguió. Su mano en mi espalda, lo hiciste bien. Minutos después. Papá se unió, hijo. Luis es un idiota. Pero tiene razón en una cosa, el mundo juzga. Por eso te protejo ahora. Me contó entonces una anécdota inédita, ¿cómo? Tras la muerte de Miguel. Visitó Barcelona disfrazado de amigo. Y como el estigma lo había aislado. No quiero eso para ti. Para vosotros. La noche terminó en abrazos incómodos. Pero un paso adelante. Luis se fue temprano. Avergonzado, Ramón se quedó. Compartiendo una copa con papá. Sus risas lejanas como ecos de juventud. Javier me susurró, gracias por no rendirte. Nos haces mejores. Pero el verdadero turning point, el que me llevó al borde del abismo, llegó en diciembre. Con las luces navideñas parpadeando en las calles empedradas. El instituto organizó un concierto de Navidad. Y me pidieron dirigir, villancicos catalanes. Toques modernos. Preparé un número especial, una versión queer de la de este Fidels. Con letras sobre amor universal. Daniel cantaría conmigo. Los ensayos fueron magia, alumnos abriéndose. Uno confesándome serví. Otro pidiendo consejos sobre coming out. Profe. Duele. Al principio. Sí. Pero libera. La noche del concierto. El auditorio rebosaba, padres. Vecinos. Mi familia en primera fila. Empezamos fuerte. Coros angelicales llenando el aire. Luego. Nuestro dúo, yo al micrófono. Daniel a mi lado. Voces entrelazadas en O come. O come.
Emmanuel. Redeemed from sin. Pero inserté versos, ven. Amor sin cadenas. Ven a romper el silencio. La reacción fue un terremoto. Aplausos dispersos al principio. Luego un rugido. Pero un padre se levantó, esto es una iglesia. No propaganda. Murmullos. Y el director intervino. Cortando el show. Bajé del escenario con el corazón en la garganta. Daniel conteniéndome lágrimas. Fuera. En el frío cortante. Mi familia esperaba. Mamá me abrazó, estoy orgullosa. Papá. Firme, si te echan. Montamos un taller de música en casa. Javier, lucha. Hermano. Pero el director me llamó al día siguiente, no es personal. Ángel. Presiones del ayuntamiento. Toma unas vacaciones. Devastado. Caminé por la playa de invierno. Olas grises lamiendo mis pies. Daniel me encontró, esto es el fondo. Amor. Desde aquí. Solo subimos. Lloré entonces. No por el trabajo. Sino por el recordatorio, el mundo aún muerde. Pasé días en cama. La depresión como una manta pesada. Daniel cocinaba. Me leía poemas de Espriu. La familia rotaba visitas, mamá con sopa. Javier con Lucía para distraerme. Papá trajo la caja de Miguel, escucha esto cuando duela. La cinta de su voz me sacó del pozo. Un recordatorio de resiliencia. Semanas después. Un email del Festival de Invierno en Reus, ¿repites tu canción? Queremos tu historia. Acepté. Y con él. Una oferta de taller comunitario en Tarragona. No era el instituto. Pero era mío. El concierto en Reus fue catarsis, canté todo. Sin filtros. La multitud, diversa. Abierta, coreando. Mi familia allí. Al completo. Gritando más fuerte. Después. En el after. Papá me dijo, tu voz no es gay. Ángel. Es libre. La primavera de 2026 irrumpió en Tarragona como un torrente de luz. Lavando las sombras del invierno con pétalos de almendro flotando en el viento. Mi taller comunitario, un espacio improvisado en un local cedido por el ayuntamiento. Con paredes grafiteadas de notas musicales y banderas arcoíris, se convirtió en refugio. Chicos y chicas de barrios periféricos venían a cantar. A desahogar, un adolescente trans tartamudeando versos sobre disforia. Una lesbiana mayor recordando amores en la transición. Yo facilitaba. Mi voz como puente. Daniel aportando ritmos con su bajo. Pero el clímax de mi tormenta personal se gestó en silencio. Como esas nubes que se acumulan sobre el delta antes de la lluvia torrencial. Javier llamó una tarde de mayo. Voz quebrada, necesito verte. ¿Solo? En la playa de origen. Su tono me heló, conducí solo. El sol poniéndose en franjas naranjas sobre el mar. Lo encontré sentado en las rocas. Donde Daniel y yo solíamos besarnos. Mirando el horizonte con ojos enrojecidos. Siéntate. Ángel. ¿Habló entonces? Palabras como puñales, Elena lo había confrontado. Dice que desde la boda. Algo cambió en mí. Que miro a los hombres. Diferente. Y tiene razón. Pausa. El mar rugiendo.
Creo que soy bi. Hermano. Siempre lo supe. Pero lo enterré. Como papá. El mundo se inclinó. Mi hermano perfecto. El heteronormativo Javier. Confesando en la penumbra. Lágrimas surcaron su rostro, tu canción lo despertó. Vi cómo vivías libre. Y odié mi jaula. Pero Elena. Teme por Lucía. Por el que dirán. Me abrazó entonces. Sollozos ahogados en mi hombro. Ayúdame. Ángel. No sé cómo salir. Lo abracé de vuelta. El salitre pegándose a nuestra piel. No sales solo. Lo hacemos juntos. Esa noche. Lo llevé a casa, Daniel preparó café fuerte. Y hablamos hasta el alba. Javier derramó amores juveniles con un compañero de uni. Besos en fiestas que culpaba al alcohol. La presión de ser el hombre de la casa tras papá. Te envidié. ¿Sabes? Tu valentía en el escenario. Al día siguiente. Mediamos con Elena. En su piso de Salou. Con Lucía durmiendo. Ella lloró, te amo. Javier. Pero necesito tiempo. No por ti. Por nosotras. Él asintió. Roto pero resuelto. Terapia. Para todos. Recomendé un grupo LGBT en Tarragona. Discreto pero sólido. Javier asistió. Titubeante al principio. Luego con hambre de verdad. El clímax explotó en la cena de verano familiar. Planeada como celebración de mi nuevo capítulo, el taller floreciente. El compromiso con Daniel. Mesas en el jardín de mis padres. Langostinos a la plancha chisporroteando. Cava fluyendo. Todos allí, Ramón contando chistes catalanes. Mamá sirviendo ensalada de bacalao. Lucía correteando con una red de mariposas. Javier se levantó tras el brindis. Copa en mano, familia. Tengo algo que decir. Silencio. Anticipación. Ángel nos abrió la puerta con su canción. Yo. Cruzo ahora. Soy bisexual. Amo a Elena. Pero también a partes de mí que ignoré. El aire se cargó, vi a papá palidecer. A mamá parpadear. A Luis, invitado de nuevo, removerse incómodo. Elena tomó su mano, lo enfrentamos juntos. Por amor. Pero Ramón explotó, joder. Javier. ¿Ahora tú? ¿Qué pasa con esta familia? Papá lo calló, basta. Ramón. Ya pasamos por esto. Apoyamos. O nos rompemos. Yo intervine. Voz firme, esto no es contagio. Es verdad. Como la mía. Como la tuya. Papá. Dejemos de escondernos. El caos estalló, gritos. Platos chocando. Lágrimas. Luis se fue furioso, locura total. Mamá se encerró en la cocina. Sollozando. Pero Javier no retrocedió, abrazó a Elena. Y Daniel me apretó la mano bajo la mesa. Papá. En un gesto que recordaré siempre. Se levantó y abrazó a Javier, hijo. Sea lo que sea. Eres mío. ¿Siempre? La noche se disolvió en confesiones susurradas. Mamá emergió, temo perderos.
Pero más temo perder vuestras verdades. Ramón. Avergonzado. Admitió, yo empecé esto. Con mis silencios. Reímos al final. Histéricos. Con cava derramado y estrella saliendo. Días después. El backlash, chismes en el pueblo. Una llamada anónima al taller amenazando boicot. Javier perdió un cliente en su trabajo de ingeniero. Por inestabilidad personal. Pero nos unimos, campañas online de apoyo. Un artículo en el Diario de Tarragona sobre familias diversas. Mi canción del festival se viralizó de nuevo. Ahora como himno. En el taller. Organicé un recital solidario, Voces de la Familia. Literal. Javier cantó torpe una balada. Daniel y yo armonizando. Lucía aplaudiendo con palmas pegajosas. Papá recitó un poema de Miguel. Voz grave temblando. El público, vecinos. Exalumnos, ovacionó. Lágrimas colectivas. Ese clímax no fue ruidoso, fue un quiebre interno. Donde el dolor se transmutó en fuerza. Daniel y yo. Exhaustos. Hicimos el amor esa noche con urgencia renovada. Susurros de te elijo en la oscuridad. El verano de 2026 se extendió como una manta tibia sobre Tarragona. Curando heridas con su calor persistente y sus noches de fuego artificiales en la costa. El clímax familiar había dejado cicatrices. Pero también surcos fértiles, Javier y Elena en terapia de pareja. Explorando límites con honestidad cruda, Ramón uniéndose a un grupo de mayores LGBT en Barcelona. Volviendo con anécdotas que nos hacían reír, mamá. Sorprendentemente. Inscribiéndose en un curso de escritura para contar nuestras historias. Mi taller prosperó. Atrayendo donaciones y voluntarios. Daniel y yo fijamos fecha para una ceremonia íntima en la playa, no boda legal aún. Pero un voto ante el mar. Invitamos a la familia. Y para mi sorpresa. Papá ofreció, yo oficiaré. Como en los viejos tiempos romanos. Risas. Pero en su ojo brillaba orgullo genuino. Sin embargo, la curación no es lineal, trae facturas. Luis. El primo tóxico. Cortó lazos, un mensaje seco. No puedo con esta farsa. Dolió. Pero liberó espacio. En el pueblo. Miradas persistían, el clan de los raros. Pero las ignorábamos. Caminando de la mano por el mercado. Comprando aceitunas y besándonos en plazas públicas. Papá enfrentó su propio precio, una noche de confidencias. Admitió pesadillas sobre Miguel. Culpa resurgida. Tu canción lo trajo de vuelta. Ángel. Duele. Pero vivo. Lo llevé a Altafulla. La cala de sus recuerdos, caminamos en silencio. Dejando una flor en el agua por Miguel. Gracias. Hijo. Murmuró. Y su abrazo fue el más real de mi vida. Javier pagó con vulnerabilidad, discusiones con Elena sobre límites, experimentamos. Pero emergieron más fuertes. Planeando un viaje a Ibiza para reconectar. Lucía. Inocente. Nos unía, sus tío Dan y Ángel balbuceados derretían tensiones. La ceremonia fue en septiembre. Bajo un sol laxo en la playa larga. Arco de conchas y algas. Testigos, familia. Alumnos del taller. Amigos de Reus. Vestidos de lino blanco. Intercambiamos votos, en las tormentas y calmas. Tu voz es mi hogar.
Daniel cantó una versión acústica de nuestra canción. Y yo lloré. El mar aplaudiendo con olas suaves. Papá ofició, en esta tierra de emperadores y marineros. Os declaro unidos. Que vuestras voces nunca callen. Besos. Aplausos. Luego fiesta con Fide Waikaba. Lucía bailando en la arena. Postceremonia. La vida fluyó, yo publicando un libro de letras queer. Voces del Mediterráneo, Daniel lanzando una banda con exalumnos. Viajamos a Andalucía. Besándonos en la Alhambra. Libres. Pero el verdadero cierre vino en Navidad. Un año después de la boda de Javier. Reunión en casa. Árbol adornado con conchas de nuestras playas. Intercambiamos regalos, para mí. Papá una guitarra restaurada. Grabada para la voz libre. Canté entonces. No una revelación dramática. Sino la Mare de Déu. Villancico suave. Todos uniéndonos en coro imperfecto. Después. En la sobremesa. Mamá dijo, hemos perdido mucho por silencio. Ganemos con palabras. Asentimos. Y en ese momento. Vi el tapiz completo, roto. Cosido. Hermoso. Ahora. Camino por Tarragona con Daniel. Su mano en la mía. El faro parpadeando como un corazón. Mi voz ya no es chiste ni secreto, es eco en el viento. Llamando a otros a cantar. ¿Arrepentirme? Nunca. Porque en el final. El amor no es perfecto, es el coraje de cantarlo. Aunque tiemble. ¿Y si el mar pregunta? ¿Valió la pena? Sonrío. Y dejo que las olas respondan.